Nan dam cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 Nohawng ni 20 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bawr ka si. A voi 77nak Chin Miphun Ni cu Hakha khuapi um Khalaya zanhni 66 ah an tuah lai. Chinram Hakha khuapi hrambunh sac ralhrang i Khalaya zanhni 66 ah a voi 77nak Chin Miphun Ni tuah an timh kong tualchung mi nih an chim. Kum dang ahcun Chin Miphun Ni hi zungkip ah cozah rianṭuantu hna, siangngakchia hna le tualchung mi nih Hakha khuapi Wamatu Maung certual ah hlunghlai ngai in rak tuah a si nain tukum Chin Miphun Ni cu sac ralhrang sakhanpi a simi Khalaya zanhni 66 ah tuah an timh caah tualchung mi an i tel lai lo tiah theih a si. Tualchung mi nu pakhat zong nih tukum cu sac ralhrang sakhanpi a simi Khalaya zanhni 66 ah tuah an timh. Mipi an i tel lonak Chin Miphun Ni a si lai. Hakha khuapi um vunci pawl le zung rianṭuan non-CDM pawl cu an i tel lai tiin kan theih. An ral a chiat tuk caah Khalaya zanhni 66 ah a thlithup in tuah an i tim tiah a chim. Kum dang ahcun Myanmar ram in bawi pawl an rak i tel nain sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak. 2021 kum hnu ah Chin Miphun Ni cu bi tein tuah a si cang i Myanmar ram bawi pawl an i tel ti lo. Tukum zong sac ralhrang bawizik Mi Aung Hlaing aiawh ah a kuttang hruaitu cheukhat lawng an i tel lai tiah thonglaknak hrampi cheukhat nih an chim. A luancia February ni 13 zing ah sac ralhrang nih rian an khimhmi Chief Minister Dr. Vung Sawng Thang le ṭuanvo ngeitu dang pawl nih Chin Miphun Ni tuah an timhnak hmun cu zohfelnak an tuah cang tiah theih a si. Chinram peng pathum ah aa dormi ralhrial hna cu NCCD nih bawmhnak a pek hna. Chinram chung pengthum ah aa dormi ralhrial hna cu Network for Chin Community Development NCCD nih February ni 16 le 17 ni ah eidin tirawl an bawmhchanh hna tiah theih a si. Chin ralhrial hna an umnak Falam peng in khuate panga, Thantlang peng in khuate pathum le Mindat peng in khuate pali ah tiin a dihlak fonh khua 12 ah facang, chiti le cite tel in eidin tirawl kan bawmhchanh khawh hna tiah Network for Chin Community Development NCCD nih February ni 18 ah an thanh. Tidim khuapi ah sac pahnih CDF, CDM sin sin ah an i fonh. Chinram Tidim khuapi hrambunh Khalaya zanhni 69 Battalion in sac ralhrang Cu Saw Nai le Zaw Ling cu February ni 17 ah Chinram cozah chungtel a simi Tidim peng hrambunh CDF CDM sin sin ah zenkuan zeimawzat he an i fonh kong CDF CDM sin nih February ni 18 ah an thanh. Zenkuan zeimawzat he aa fonhmi sac ralhrang pahnih cu an i tlak ning in laksawng kan pek hna. A tang rihmi sac ralhrang chungtel pawl zong mizapi sin i fonh nan duh ahcun nan kan pehtlaih khawh. Khuapi chungah siseh, khualeng ah siseh, khoika hmun paoh ah kan in don khawh hna i kal nan duhnak hmun le ṭuan nan duhmi rian zong a ṭha bik in kan in tuaktanpiak hna lai pinah ṭha tein kan in zohkhenh hna lai tiah CDF CDM Siyin nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Mizoram ah Falam peng tualchungmi pahnih sinin rithaisii tam ngai an tlaih. Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Zokhawthar ah Chinram Falam peng tualchungmi pahnih cu rithaisii tlang methamphetamine kilogram 9 leng a ritmi he February ni 17 ah an tlaih hna kong tualchung media nih an langhter. Mizoram palik le Assam Rifle fonh nih February ni 17 ah Falam peng Rikhodar khuapi number 2 sang ah khuasami tualchungmi pahnih cu rithaisii tlang methamphetamine tam ngai he an tlaih hna tiah an chim. Rithaisii he tlaih a tongmi Chinmi pahnih cu Pu Hrang Than Zema fapa Lal Thang Vela kum 28 le Pu Ral Do Thang Nga fapa Zai Than Buia kum 26 an si i phungning tein dantatnak pek ding ah Zokhawthar palik sakhan ah an hren hna tiah Mizoram thawngzamhnak nih cun an langhter. Mizoram ramkulh chungah ramkulh cozah nih zu an kham i rithaisii a tawngthammi mino an tam ngai. A liamcia 2024 kum chung lawngah khan rithaisii tawnghtham ruangah minung 67 an nunnak a liam tiah theih a si. Malaysia ah Myanmar rammi tal in ramdangmi 178 tlaih an tong. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi le Kalang khuapi ah Myanmar rammi hna tal in ramdangmi 178 cu Malaysia nawlngeitu nih an tlaih hna kong Malaysia um Myanmar rammi pakhat nih a chim. February ni 19 zing suimilam pakhat tluk in Malaysia palik le immigration zung rianṭuantu pawl hna fonh nih ramdangmi hna an umnak hmun ah luhhnawh in chekhlatnak an tuah i phungning loin a lutmi ramdangmi an tlaih hna tiah theih a si. Atu lio hrawng cu nifatin nawn in hmunkip ah tlaihkhihnak an tuah. A hlei in report a tongmi hna umnak hmun le ramdangmi an umnak hmun ah chekhlatnak tuah in tlaihkhih a tam khun. Ramdangmi 100 leng tlaih an tong tiah Malaysia um Myanmar rammi pakhat nih Kimo Media ah a chim. Tlaih a tongmi ramdangmi hna cu Myanmar, Indonesia, Bangladesh, Nepal, India le Pakistan rammi an si hna i theihpinak catlap tlamtling tein an ngeih lo ruangah an tlaih hna tiah theih a si. February ni 18 zongah Malacca ramkulh chungah rianṭuanmi ramdangmi hna cu Malaysia palik le immigration zung rianṭuantu pawl fonh nih chekhlatnak an tuah hna i theihpinak catlap tlamtling tein a ngei lomi ramdangmi 25 an tlaih hna tiah theih a si. Daw Aung San Suu Kyi le U Htin Kyaw tlaih ding in nawl an chuahmi cu letpiak ṭhan ding in NUG nih nawlnak an tuah. Argentina biaceihzung nih sac ralhrang hruaitu pawl tlaih ding in nawl an chuahmi chungah President U Htin Kyaw le Daw Aung San Suu Kyi zong an telh chih hna caah a dik lomi sualphawtnak a si i Daw Aung San Suu Kyi le U Htin Kyaw tazacuai an tonmi cu letpiak ṭhan ding in NUG cozah nih nawlnak an tuah. Rohingya cungah a lamkip in thahnawnnak a tuahtu hna cu Myanmar ram sac ralhrang hruaitu pawl le an kuttang hriamtlai phu pawl an si i an tuahmi sualnak he aa tlak ning in dantatnak an pek khawh hna nakhnga le Rohingya miphun hna nih a dikmi an covo an tinco khawh nakhnga ramkip biaceihzung ah tazacuai an si khawhnak ding ah an i zuammi vialte cu kan lung a tling. Asinain Argentina biaceihzung nih Daw Aung San Suu Kyi le U Htin Kyaw cu miphun cihmih timh thahnawnnak kong ralkap phung a buarmi Mi Aung Hlaing le a kuttang pawl bantuk in tlaih ding ah nawl an chuah chihmi cu a dik lomi sualphawtnak a si tiin kan ruah caah cu tazacuainak in letpiak ṭhan ding in kan in nawl hna tiah NUG cozah nih an langhter. Daw Aung San Suu Kyi le U Htin Kyaw cu Rohingya kong ah remdaihnak a um khawh nakhnga Kofi Annan Commission phu zong dirh in a lamkip in aa zuam cuahmahmi an si. Rohingya kong he pehtlai in Argentina biaceihzung nih tazacuai ding in nan telh chihmi hna hi Rohingya mipi le a dangmi hna kar ah i hmuhthiam lonak a chuak kho i hmailei ca remdaihnak a dikmi le kan i ruahchanmi Myanmar ram democracy kong zong tampi a hnorsuan khawh tiah NUG nih a chim. Cu pinah Myanmar rammi kanmah le mah kar kan i lungrualnak zong a ṭhencheuter khawh i hramhram uknak daihter khawhnak ding ah nunnak a thap cuahmahmi hna i dohthlennak kong zong ah hnahnawhnak a chuahpi khawh caah sac ralhrang pawl an i lawmhnak a si sual lai tiah NUG cozah nih nawlnak an tuahmi ah an langhter chih. A liamcia 2017 kum ah Rakhine ramkulh Maungtaw peng chungah Rohingya miphun cihmih tim thahnawnnak kong ah aa telmi Myaung Hlaing le Soe Win tel in sac officer 23 le Myanmar ram a rak hruaitu NLD cozah in ṭuanvo ngeitu a simi hna Daw Aung San Suu Kyi le President Htin Kyaw cu Argentina ram Buenos Aires i a ummi biaceihzung nih a luancia 2025 February ni 33 ah tlaih ding in nawl an chuah hna tiah theih a si. TNLA le sac kar kahdaihnak kong ceihmainak cu a tlamtling lo tiah TNLA nih an thanh. Taluk ram Kunming khuapi ah tuahmi sac ralhrang le Ta'ang ralkap TNLA kar kahdaihnak kong ceihmainak cu an dih cang nain a tlamtlin lo kong Ta'ang ralkap TNLA nih February ni 19 ah an thanh. Taluk cozah tawlrelnak in 2025 February ni 16 17 tiang Taluk ram Kunming khuapi ah sac ralhrang le Ṭaang ralkap cu kaphnih kar kahdaihnak kong ah ceihmainak an ngei nain an tlamtling lo tiah theih a si. Cu ceihmainak an tuahnak ahcun TNLA lei in Lieutenant General Tacocia hruaimi palai phu pawl le sac ralhrang lei in Lieutenant General Ko Ko U hruaimi palai phu pawl zong an i tel. TNLA lei nih ceihmai dingmi pathum an chuahpi i kaphnih in harsatnak a um caah February ni 17 zan ah an donghter tiah TNLA nih an langhter. TNLA nih atu lio kaphnih an dirhmun ah hin dir i kahdaihnak ser ding, kaphnih in rallam siang ngol ding, vanlawng, drone le hriamngan ti bantuk zong in kahdohnak tuah ti lo ding le kaphnih in an humhakmi hmunram chung um tualchung mi hna nih eidin thilpuan sii-ai pawl an phurh khawhnak ding ah tlunkal khawhnak nawl on ding in ceihmainak an ngeihpi hna tiah theih a si. Cu kong he pehtlai in kaphnih in ceihmainak an ngeihmi ah harsatnak a um i kaphnih in timhlamhnak an ngeih dih hnu ah i ceihmai ṭhan te ding in biakhiahnak an tuah. Cu ceihmainak cu Taluk cozah tawlrelnak in kan tuahmi a si tiah Ṭaang ralkap TNLA nih an thanhmi ah an langhter. KIA le Ṭangṭi phu nih Bamaw khuapi um Khalaya 236 Battalion an lak. Kachin ramkulh Bamaw khuapi i a ummi Khalaya 236 Battalion cu KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak i Sakakha 21 zong luhhnawh in an kah lio a si caah sac ralhrang lei thimi le hliam a tuarmi an tam kong KIA thonglaknak hrampi nih an chim. February ni 18 ah KIA le ṭangṭi phu hna nih Bamaw khuapi um sac ralhrang i Khalaya 236 Battalion le Amata 366 Battalion cu tlamtling tein an lak khawh cang. Cu pinah number 21 Command Headquarter Sakakha zong KIA le ṭangṭi phu hna nih pehzulh in an kah lio a si caah kaphnih kar kahdohnak fak i sac ralhrang lei thimi le hliam a tuarmi an tam tiah theih a si. A luancia January 24 zong ah Bamaw khuapi i a ummi Konkham Motor Battalion, Armor Battalion zong KIA hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak i Konkham Motor pali zong an lak chih. Cu pinah January 26 zong ah Bamaw khuapi um vanlawng bual zong a ningpi in an lak khawh. February thla chung zong ah number 514 Armor Battalion, Miakpi Battalion 233 le number 6007 Armor Battalion pawl cu KIA hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an lak khawh cang tiah theih a si. Bamaw khuapi cu a ningpi in an lak khawhnak ding ah sac ralhrang i Sakakha 21, Khalaya 47, training kainak sakhan le Miakpi Battalion zong a tang rih i KIA hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih pehzulh in kahdohnak an kalpi cuahmah tiah KIA thonglaknak hrampi nih cun an chim. Kani peng ah sac nih bomb an thlak i tualchung mi panga nunnak an liam, minung 20 hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Kani peng Changma khua ah sac ralhrang nih cunglei in bomb an thlak i tualchung mi panga nunnak a liam. A dang 20 nih hliamhma an tuar kong tualchung mi nih an chim. February ni 18 zanlei suimilam 5 tluk ah Changma khua ah sac ralhrang nih cunglei in bomb an thlak i kahdohnak an tuah ruangah ngakchia pakhat tal in tualchung mi panga an nunnak a liam i minung 20 nih hliamhma an tuar. Bomb a thlatu sac ralhrang vanlawng cu Monywa peng hrambunh Northwestern Command Headquarter in a rak kaimi a si. Sac ralhrang nih voihnih tiang bomb an thlakmi ruangah tualchung mi panga an nunnak a liam. Cu chungah ngakchia pakhat le nu pakhat zong an i tel i minung 20 nih hliamhma an tuar. Hliamhma tuarmi hna lakah a fak ngaimi zong an um i an nunnak caah thinphang ngai a si tiah tualchung mi nih cun an chim. PDF nih riahcaw le hriamnam phurtu sac motor pahnih an kah hna i minung pakua an thi. Pagu ramṭhen Paukhang peng ah motor pahnih in riahcaw le hriamnam a phurtu sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih rak bawh in an kah hna i sac ralhrang pakua an thih kong number 3601 PPDF nih February ni 19 ah an thanh. February ni 18 zanlei suimilam 5:40 tluk ah Paukhang peng Pi Paungtale lampi cung um Tlangsiu Wagwe pawng ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl nih Paukhang khuapi um sac ralhrang gate ah riahcaw le hriamnam chan ding in an thlahmi mawṭaw pahnih cu tualchung PDF nih rak bawh in an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak cu a fak ngai i sac ralhrang pakua hmunril ah an thi. An phurhmi hriamnam pawl zong an kaang i a puah dih caah kan la kho hna lo. Kutcheh bawm tlawmpal le kuanfang tlawmpal lawng kan lak khawh. Fak deuh in kahdohnak kan kalpi cuahmah lio a si caah sac ralhrang he naihniam in um lo ding, mawṭaw, cycle le thilri zong hlanh lo ding le thawngthanhmi a zul lomi paoh cu ṭuanvo kan in la hna lai lo tiah number 3601 PPDF nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Sac nih ralkap tlak ding in nawl an chuah ruangah a zaammi minung 116 cu Thailand ah tlaih an tong. Sac ralhrang nih hramhram in ralkap ah tlak ding tiin phunglam an ser ruangah umnak hmun chuahtak in a zaammi Myanmar rammi 116 cu Thailand ram chungah phungning loin an lut i an tlaih hna kong Thailand ram media nih an langhter. February ni 18 zanlei suimilam 5 le cheu tluk ah Thailand ram Thailand Myanmar ramri Kanchanaburi pengkomh Sanglaburri ah Myanmar rammi 116 cu Thailand ram nawlngeitu hna nih an tlaih hna. Tlaih a tongmi hna cu nu 44, ngakchia pahnih le pa 70 tiin an dihlak fonh minung 116 an si i hramhram in ralkap tlak an duh lo ruangah atu bantuk in an zaam kong tlaih a tongmi hna nih an chim. Tlaih a tongmi hna nih minung pakhat ah Thai baht 18,000 in 20,000 tiang an pek i Thailand ram Bangkok khuapi le Malaysia ram ah rianṭuan ding in an kal lio ah atu bantuk in tlaih an ton hi a si tiah Thailand ram media nih cun an langhter chih. Tata peng siangsangrun pakhat ah siangcachim pa pakhat hri-aw in a nunnak aa la. Yangon ramṭhen Lata peng number 10 sang i a ummi siangsangrun pakhat ah siangcachim pa pakhat cu hri-aw in amah le mah a nunnak aa lak kong tualchung mi nih an chim. February ni 18 zing ah Lata peng um siangsangrun pakhat kulh chungah khuasami siangcachim pa pakhat cu a umnak inn chungah hri-aw in amah le mah a nunnak aa la tiah theih a si. Amah le mah hri-aw in a nunnak aa la i zing suimilam 6 tluk ah an hmuh. Siangsangrun kulh chungah a ummi a si. Zeiruangah hri-aw in a nunnak aa lak ti zong kan thei rih lo. A ruak cu sizung ah chekhlatnak tuah ding in kan kalpi. A chungkhar zong an chimh cang hna i palik nih hlathlainak an tuah cuahmah lio tiah Chatha bawmchantu phu chungtel pakhat nih VOM media ah a chim. Amah tein a nunnak aa lami siangcachim pa cu U Myo Min U kum 36 a si i Yangon khuapi um sizungpi ah a ruak an chiah. A luancia February ni 17 zong ah ramdang lei rian kawlnak kong a tawlreltu pa pakhat cu hri-aw in amah le mah a nunnak aa la tiah tualchung mi nih an chim. Tukum chungah hin Yangon khuapi ah rianṭuanmi tlamtlin lo ruangah le eidin thilpuan kong i lungretheih ruangah mah le mah nunnak aa lami an tlawm ti lo tiah tualchung mi nih cun an chim. Cikong khua ah sac nih hriamngan an kah i tualchung mi pahnih nunnak a liam. Kum nga ngakchia tel in minung pathum hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Chaung peng sac ralhrang i Myahpale gate sakhan in hriamngan an kah i Cikong khua tualchung mi pahnih an nunnak a liam. Kum nga ngakchia pakhat tel in minung pathum nih hliamhma an tuar kong Chaung Revolution News in ṭuanvo ngeitu nih an chim. February ni 18 zanlei suimilam 6 tluk ah sac ralhrang nih tualchung mi hna an umnak hmun ah duhpaoh in hriamngan an kah ruangah tualchung mi pahnih an nunnak a liam i kum ngakchia pakhat, nu pakhat le pa pakhat tiin an dihlak fonh minung pathum nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Atu lio cu sac ralhrang nih Kani, Mataya le Kale pengtelh in Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen chung um khuate hna ah raltuknak vanlawng in biatak tein kahdohnak an tuah tiah tualchung mi nih an chim. Tlangta Thanang kong Pyusawṭhi khua luhhnawh in an kah i sac pahnih an thi. Meithal zun thum an lak. Mandalay ramṭhen Tlangta peng Thanang kong Pyusawṭhi khua luhhnawh in an kah i sac ralhrang pahnih an thi pinah meithal zun thum an lak kong People Liberation Army PLA nitlak chaklei ralhmun ram in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February ni 19 zing suimilam 5:45 tluk ah Tlangta peng Thanang kong Pyusawṭhi khua cu tualchung hriamtlai phu hna nih luhhnawh in an kah i suimilam cheu hrawng kaphnih kar kahdohnak a fak. Cu kahdohnak ah sac ralhrang bunker zong an lak i sac ralhrang lei in pahnih an thi. Kahdohnak caan chungah cun sac nih Mi-35 helicopter in minute 30 chung hrawng an kah bawmh hna tiah theih a si. Sac ralhrang bunker chungah carbine meithal zun hnih, KIA sermi KA zun khat, .22 kut sermi meithal tawi zun hnih, MG1 kutcheh bawm lung khat, carbine kuan bawm pali, carbine kuanfang 105, .22 kuanfang pariat, ralkap lukhu pahnih, phone pathum, inverter pakhat, tangka 15,000 le hriamnam dang zeimawzat zong an lak chih tiah People Liberation Army PLA in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm. Rolling land.